Tus nyuam xyuas dawb no thiab nej muab like tsam lawm. Tus nyuam no zoo nkauj kawg thiab, puab thawj puab yib xwb na tus no na. Loj siab zog tus me nyuam heev no thiab na. Loj kawg thiab, zoo nqaij tas tas tus nyuam no. Tus tod ces nyuam qhuav tshov tag tus sab tod. Tus no tej zaum tshov tag thiab tus no. Tsis tau pom thiab tab sis mas tej zaum yeej tshov tag, rau qhov tias tab tom ob tug kwv no ne. Tus nyuam phawj loj no tab sis nyuam phawj no twb tsis tshua txij na. Nyob qhov tiaj tiaj tus tus ib yam tab sis tus nyuam phawj twb tsis tshua txij. Los yaim yaim kuv pob tw ces kuv ncawg taw los kiag qhov av ntawm taub ntswg, tsis tau cab dua li na, nyob pem roob no. Tus nyuam xyuas nyuj no tsiv heev na cov phooj ywg na. Los hais zoo nkauj kawg, duav ntev tas zog lawm. Nyuam xyuas nyuj ces duav ntev no ces ntev kawg na. Pob tw. Ces nyuam xyuas nyuj tab tom ob tug kwv no. Tus nyuj no nws lwj qhov tav, lwj qhov ntawm ntha plab ntawm tav no, lwj qhov no, lwj qhov ntha plab. Nws kuj tsis qus qus thiab kuj tsis seej seej thiab, tab sis mas no nws tsiv kawg tus nyuam nyuj no na. Nyob li no xwb koj mus kov ces nws nrau yus luai li na, tshuab vwg vwg cuag li heev nyuj na.